ʻElenisi, mo e fānau mo e fanga mokopuna. Siaosi, mo e fāmili. Ko eni ko e fefine eni kuo tūʻuta mai ki he malaʻe vakapuna Fuaʻamotu. Fakamālō atu he tauhi mo e ngaahi fatongia kotoa pē ne mou uesia ʻi Aotearoa. Fakamālō atu. Mau talitali pē eni ke mau mavahe atu mei malaʻe vakapuna. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō. ʻA ia ko e meʻalele ʻo e ongo folau ua ʻi he ʻaho ni, ʻa ia ko Lātū, pea pehē ki he setuata lahi ʻo Fasi mo e Afi, Paula Tonga, ʻoku na foki lōua mai ki ʻapi. ʻOku mau teuteu atu ke mau fou atu. Tuʻa ʻofa atu. ʻIo. Laivi ena ʻoku ʻoni. Ko tautolu eni. Laivi ena ʻoku ʻoni mai. ʻOku ʻoni atu. Ko e kā ʻuliʻuli. Ko tautolu. ʻIo. Ko e kā ʻuliʻuli, ko e kā ia ʻoku heka mai e fefine. Ko e kā ʻuliʻuli, ko e kā ia ʻoku heka mai e fefine. ʻOi, seva, ʻosi, ko e tolu ko e tupe kau seva. Ko ena ʻosi ʻatu e laivi. ʻOsi 40 tupe. ʻA ia ko Lātū pea mo e setuata Fasi mo e Afi, Paula Tonga, ʻoku na foki lōua mai ki Tonga ni. ʻA ia ko Lātū eni ʻoku ʻi he kā ʻuliʻuli, ko e setuata ʻoku kei fakahāʻele mai ki he kā hinehina. Mau ʻalu fakataha ai pē. Ka mou sio mai ki he laivi. Mou ʻalu ki he laivi. ʻOfa atu. ʻE matuku e kau tali ʻi hala. Kau meʻa pea ʻalu ka tau kana ʻoku kei fakahekeheka mai kā hinehina. ʻAlu nautolu, ē? ʻIo. Nautolu nau ʻalu. Nai ē. ʻIo. Moʻui ʻo meʻa. Ē? ʻOle ke heka mo e neesi. Ia ke nau na to hon tau ke tuai. Ē, tange nau na to hon tau ke tuai ko te ke mame neesi. Ua ko te meʻa kau neesi ke putu mui. ʻIkai, ko te taimi. Tange lele muʻa ka tau lele muʻa atu ia Samu. Te kona kusai ke ʻalu atu. ʻOle ke heka mai pasi ko e kāhine. ʻIo. Okay. ʻOle ke heka mai neesi ko e masi e kāhine hina. ʻIkai ke ava mana pa ia ko eni. ʻAi kāhine hina. Oi, ē, ʻOleva, tuai. Tuai te mau muʻomuʻa ia koe. Tau faitā tautolu. Tau muimui atu, tau faitā. Lele atu koe tau muimui atu e meʻa ni. Tau faitā. Naisa. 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 Te mau muimui he veeni ke faitā. ʻIo. ʻIo, ʻaho. ʻE hū mai ko e kau meʻa mana. Hū mai ʻosi e kāhine hina. Aʻu. mai kai ni na. Kapau ʻe sai pē ki kolo. Ke nau sio mai. e fika ʻuluaki. Lātū ia, hoko mai e setuata lahi ʻo Fasi-Meafi, Paula Tonga. Pea hoko mai ai e meʻalele ʻoku hangē pē kiate au ko e meʻalele ʻa Tama Penisimani Tonga. Hoko mai ai e Vahine Hina, ko Lineti ia pea mo Saimone Manu. Hoko mai meʻalele, hoko mai ʻa Talaʻinga, ʻa Taʻahine ʻo Fasi-Meafi. Pea pehē ki he faifekau tokoni, ko Kolofoʻou Longo, ʻa Tonga ʻi. Kau fakaʻamu mai. Mau aʻu mai ki Tufumāhina, ki Tokamālie pē fononga mai. Aʻu mai ki Poutaha. ʻOku fononga mai pē hala Taufa. Pea mau aʻu mai ki Lavengamālie. ʻO meimei aʻu falemahaki. Ke lepa ai ʻo folau. Mau aʻu mai ki falemahaki. ʻOi, sai ia. Mau afe mai eni ki falemahaki. Falemate, falemahaki, over. Falemate, falemahaki. 922. Over. ʻAlu pē ki he laʻi musi ē. Fakamālō atu. Mālō ʻo tau mai folau. Fakamālō atu ē. Siʻi ngaahi fofonga kotoa pē. Fefine eni kuo tūʻuta mai ki Vaiola. Talitali ai pē ki he ʻaho Mōnite. ʻOfa atu Salome pehē ki he fānau, mokopuna, pehē kia ʻEnisi, Moʻeti, fānau, Melipoane, Salome, mo Tini, mālō e tauhi. Ko e niʻihi eni kuo tūʻuta lelei mai ki Vaiola. Tuku ke mau toki fakakakato ʻa e ngaahi fatongia. Mau fou hē ki ʻapi. Talitali ai e failotu ʻa e siasi, pea mo e kāinga kotoa pē ʻa e efiafi, ʻi he 6:30. ʻOfa atu.